Shalom. Teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ July ha pa 20 nyi, shiˉ nyi, laˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 36. Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1, ka naˉ 36. Yeˍhpuˆnaˍ ve yaˇ Kaˍlehˆ ceh tiˉ g'a loꞈ-e tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ jeˬ chehˇ leh, yawˇ leh yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ ca jaˆ nyi taˉ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Nawˬ htaꞈ piˇ tuˬ shu htaꞈ maˇ piˇ. Dawˇ law taˍ ve teˇ maˬ htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, awˬ yanˇ 45 hk'awꞈ g'a law taˉ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ meh lehˬ, Kaˍlehˆ tehꞈ meh ve yoˬ. Kaˍlehˆ k'oˆ ve awˬ meh ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, hpuiˇ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yawˇshuˆ geh teˇ geh te toˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ htawˇ, k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve awˬ meh htaꞈ Liꞈ hpu hk'aw lo 26 pawˆ hk'e ceh tiˉ hto maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo paw la ve Moˉseˍ leh Aˍronˍ hui, Mehˇliˇaꞈ hui, Yawˇshuˆ hui geh teˇ geh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hk'aw lo tawˆ la htaˇ, yawˇ kaꞈ paˇ tawˆ la taˍ ve htawˇ, awˬ meh tcuhˉ tcuhˬ maˇ tawˆ leh awˬ meh tcuhˉ tcuhˬ maˇ bvuhˬ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ htaꞈ awˬ meh hk'aˬ hk'e te meh piˇ taˍ le k'oˆ k'o, ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve le, G'uiˬsha htaꞈ ka tiꞈ yeˬ jaˇ ve chaw tehꞈ, G'uiˬsha chaw Kaˍlehˆ htaꞈ chi hk'e te kuˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Kaˍlehˆ a shaꞈ 46 hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve awˬ chawˇ awˬ paˆ 11 g'aˇ k'o, yawˇ htaꞈ k'o 12 g'aˇ te leh, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ aˬ laˬ hk'e awˬ yanˇ 40 nyi ca jaˆ nyi taˉ ve yoˬ. Ca jaˆ nyi taˉ leh k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ nyiˇ g'aˇ chi awˬ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve hk'e ca bawˆ yuˬ a yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, awˬ kaˍ awˬ nu ve 10 g'aˇ chi awˬ, yawˇ hui ca jaˆ nyi taˉ ve mvuhˇmiˬ chi awˬ hk'a leh, Aˍnaˍkaˆ chaw k'oˆ ve chaw uiˍ jaˇ, ngaˬ hui yawˇ hui a ca bawˆ maˇ g'a taˍ, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui kaꞈ caˇ maˇ lawꞈ dawˬ maˇ lawꞈ ve law k'oˆ leh, laiˉ ceuˬ beˬ hpfuhˆ ve yoˬ. Laiˉ ceuˬ teˇ haˉ ma beˬ hpfuhˆ leh teˇ haˉ ma hk'a chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ awˬ maˇ heˆ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ ve hkeuꞈ k'ai leh ca bawˆ a yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ naˇ, chaw 10 g'aˇ chi shawˍ awˇ leh Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ htaꞈ haˉ pui baˬ a tehꞈ te, haˉ pui baˬ pehˍ a tehꞈ te ve kaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ-oˬ ve htawˇ, teˇ pawˆ awˬ hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ htuꞈ k'oꞈ e tcuh leh, heh puiˉ hk'aw lo 40 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ k'awꞈ caw toˇ tcuh taˉ leh, a shaꞈ 20 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ heh puiˉ hk'aw lo suh tcuh aˉ leh, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ nyiˇ g'aˇ htaꞈ ceh tiˉ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e tcuh ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Yawˇshuˆ htaꞈ awˬ hoˉ k'awꞈ te tcuh ve yoˬ. Kaˍlehˆ chi yawˇ chi tcuhˉ tcuhˬ, yawˇ ve awˬ meh tcuhˉ tcuhˬ maˇ tawˆ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ leh, Yawˇshuˆ liꞈ 14 awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍlehˆ chi Yawˇshuˆ htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Oˇ, ponˬ laˬ ve 45 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a nehˬ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ca jaˆ nyi taˉ ve mvuhˇmiˬ chi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve, teˇ hkui ngaˬ a shaꞈ 85 hk'awꞈ gaˬ-oˬ kaꞈ, oˇ htaˇ hk'e le awˬ g'aˇ cawˬ sheˍ, ca bawˆ e tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ k'oˆ leh, Heˍbronˍ htaꞈ Kaˍlehˆ htaꞈ ca bawˆ yuˬ tcuh leh, Kaˍlehˆ leh yawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ Heˍbronˍ venˇ htaꞈ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o k'o, awˬ lawn chi ve htaꞈ nyi leh, ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ gu taˍ ve awˬ ceuˬ chi G'uiˬsha awˬ kaˍ awˬ nu chaw teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ piˇ k'oˆ ve chi, awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ lawn teˇ maˬ hpehꞈ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve maˇ heˆ ve k'o, ngaˬ hui hk'aˬ ma heuˆ gaˇ leh sheˉ leh kaꞈ ngaˬ hui g'a taˉ tuˬ ve maˇ heˆ. Moˉseˍ hk'e yoˬ law k'o, awˬ hk'aw leh Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ e gaˇ jaˇ leh, teˇ hkui peuˬ teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ lawˬ hkawˉ kaꞈ, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ chi Moˉseˍ awˬ pon gu piˇ taˍ ve awˬ ti maˇ heˆ ve pa taw, G'uiˬsha maˇ loꞈ e tcuh k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, ngaˬ hui aˬ maˇ keunˍ leh, ngaˬ hui laꞈ sheh hk'aw lo g'a tawˆ e ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ hui nyi ma hk'aw hpehꞈ bawˬ tuˬ maˇ cawˬ. Leuˉ leh yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ le. Chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ teˇ hpaˍ kaꞈ, chaw haˉ naꞈ uˉ te ve, yaˇ miˇ haˉ naꞈ uˉ te ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ g'a daꞈ e ve, shu geh k'ai ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ cawˬ. Ngaˬ hui awˬ pon maˇ heˆ ve pa taw leh hk'aˬ ma haꞈ k'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui geh maˇ gaˬ la ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ pon G'uiˬsha gu a ve k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui geh lo gaˬ la tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ gu taˍ ve chi awˬ nu chaw htaꞈ maˇ piˇ k'oˆ ve chaw, Kaˍlehˆ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh k'o k'ai taˍ ve Bon maˍ ve liꞈ ka naˉ ve 1 maˬ ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo, Yeˍhpuˆnaˍ ve yaˇ Kaˍlehˆ ceh tiˉ g'a loꞈ e tuˬ yoˬ. Yawˇ lehˬ ngaˬ htaꞈ ka tiꞈ yeˬ leh, yawˇ leh yawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ ca jaˇ nyi taˉ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve yoˬ. Kaˍlehˆ ponˬ laˬ ve yawˇ ve a shaꞈ awˇ chi hk'awꞈ hk'e taˇ ca jaˆ nyi taˉ ve mvuhˇmiˬ oˇ ve Kaˍlehˆ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ taˍ ve hk'e le, Yawˇshuˆ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ k'awꞈ bawˆ loꞈ e ve awˇ ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Kaˍlehˆ chi Yawˇshuˆ geh a hkaw-anˬ lawˬ leh Heˍbronˍ venˇ htaꞈ k'awꞈ bawˆ yuˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh Kaˍlehˆ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ gu taˍ ve chi shu htaꞈ maˇ piˇ. Chi htaꞈ pa taw Kaˍlehˆ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hk'e le ngaˬ hui awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a k'awꞈ cawˬ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ la ve. Oˇ ve chi aˬ htoꞈ ma le k'o, awˬ lawn peu teˇ maˬ Kaˍlehˆ k'oˆ ve chi, choˬ pa she oˇ pa she maˇ te puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ taˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hteˇ g'a mawˬ ve hk'e hteˇ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ca jaˆ nyi ve chaw teˇ hpaˍ chi maˇ heˆ heˆ ehˍ k'oˆ ve, chi pa taw ngaˬ hui bawˆ leh maˇ g'aˇ taꞈ Aˍnaˍkaˆ chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve mvuh jaˇ ve k'oˆ leh laiˉ ceuˬ k'oˆ ve kaꞈ, Yawˇshuˆ Kaˍlehˆ chi maˇ heˆ, ngaˬ hui k'ai leh bawˆ k'o awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve Kaˍlehˆ chi maˇ choˬ pa she oˇ pa she maˇ te puiˉ. Chi teˇ hkui kaꞈ, a shaꞈ iˉ chi ngaˇ hk'awꞈ gaˬ peuˬ. Awˇ chi hk'awꞈ htaˇ hk'e le maꞈ bawˆ g'a sheˍ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Ngaˬ htaꞈ bawˆ yuˬ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ k'oˆ leh, Yawˇshuˆ geh lawˬ ve pa taw, Yawˇshuˆ kaꞈ a hkaw-anˬ piˇ leh Kaˍlehˆ chi Heˍbronˍ venˇ htaꞈ bawˆ yuˬ taˉ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn, Yawˇshuˆ liꞈ ka naˉ ve 14 ka naˉ 6 tehꞈ 13 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ g'a e ve shonˇ e ve k'oˆ ve hk'a peu-eˬ lehˬ, 99% le, 99 ရာခိုင်နှုန်း, 99% chi awˬ hk'aw leh pa she ve pa taw hpehꞈ ve ceˇ. Aˬ htoꞈ ma pa taw maˇ g'a e ve, aˬ htoꞈ ma pa taw shonˇ e ve le. Chi paˆ pa taw, oˇ ma pa taw, yawˇ pa taw, chi hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ maˇ na laˇ ve pa taw k'oˆ leh, pa taw pa taw k'oˆ leh pa she jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ hpehꞈ leh haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon, chi ve pa taw leh te maˇ g'a ve, oˇ ve pa taw te maˇ g'a ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi a ciˉ kaꞈ maˇ pa she tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha shiˍ ve pa taw pa she tuˬ maˇ loˍ. Ngaˬ hui aˬ poˍ shaˍ lonˉ ca leh a shaꞈ teꞈ leh bon kanˉ te ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'ai hk'e jaˇ ve aˉ poꞈ teˇ maˬ cawˬ ve. Oˇ ve chi awˬ hk'aw leh lawˇ pfuhˍ paˍ teˇ g'aˇ chi bon maˇ lawˬ g'a ceˇ. Bon yehˬ maˇ laˬ htaˇ pa taw, bon yehˬ maˇ laˬ leh k'o, yawˇ ve awˬ haiˬ paˍ ehˉ chi hkoˆ jaˇ leh awˬ haiˬ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ nyi chehˇ ve k'oˆ ve. K'o k'o, nawˬ bon yehˬ g'a laˬ, nawˬ bon yehˬ laˬ gaˬ tuˬ ve awˬ pon bon g'a lawˬ laˇ tuˬ ve laˇ k'oˆ na taˇ, bon lawˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'e te leh, bon lawˬ piˇ ve ceˇ. G'uiˬsha-oˬ, aˬ poˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ suhˍ chi hiˉ chi hk'awꞈ hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh piˇ ve bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ bon yehˬ lo laˬ gaˇ kaꞈ laˬ maˇ g'a. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'o, yawˇ ve awˬ hawˍ ehˉ yawˇ g'a nyi leh, yawˇ ve awˬ hawˍ ehˉ chi hko jaˇ ve pa taw, yawˇ bon yehˬ laˬ maˇ gaˬ. Yawˇ bon yehˬ maˇ laˬ k'o, bon hkawˇ htaꞈ maˇ g'a kaˇ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ g'a kaˇ k'o, nyi ma heh leh G'uiˬsha a loˍ maˇ te k'o, venˇbaˆ hpehꞈ k'o, moˬ naˆ awˬ hk'aw lo ce tuˬ ve k'o, yawˇ bon yehˬ laˬ leh bon hkawˇ g'a kaˇ k'o, nyi ma nuˇ lehˬ cawˬ leh, nyi ma hteˇ ve hk'aw a shaꞈ teꞈ ve k'o, yawˇ suh laˇ k'o, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ ve, yawˇ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ ve a tawˍ paˍ chi yawˇ ve awˬ haiˬ paˍ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve awˬ haiˬ paˍ ehˉ chi ve htaꞈ nawˬ yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ yuˬ hk'awꞈ piˇ-a loˬ, yawˇ ve co ha htaꞈ nawˬ yuˬ hk'awꞈ piˇ-a loˬ k'oˆ leh, bon lawˬ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ poˍ chi k'oˆ ve, Taˇ lawˬ loˬ, taˇ lawˬ loˬ, taˇ lawˬ loˬ k'oˆ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, yawˇ pa she-a ve pa taw, bon yehˬ k'ai bawˬ leh chi ve oˇ ve te gaˇ leh chi ve oˇ ve k'oˆ leh pa she ve pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Pa she ve k'oˆ ve teˇ maˬ cawˬ-a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma kaꞈ maˇ hpehꞈ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, Kaˍlehˆ awˬ hk'aw lo chaw pa she oˇ pa she k'oˆ ve maˇ cawˬ. Yoˬ k'o yoˬ, maˇ heˆ k'o maˇ heˆ, te k'o te ha veuˬ k'oˆ ve, hteˇ te ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve, Kaˍlehˆ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve pa taw, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ, chaw pa she oˇ pa she taˇ te k'oˆ ve chi teˇ maˬ g'a mawˬ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Kaˍlehˆ awˬ hk'aw lo yonˍ ve teˇ ceuˬ yeˬ jaˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw Kaˍlehˆ chi chi taw taw yonˍ ve teˇ ceuˬ yeˬ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpehꞈ taˍ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve anˇ tuˬ ve naˬ beuˬ hk'a biˇ yawˇ mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve hk'e le. Yawˇ teˇ hpaˍ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo tawˆ la ve, laˇ tsuhˇ g'uiˬ nyi htaꞈ g'a hpanˍ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te laˇ ve, iˉ kaˆ maˇ cawˬ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te taw laˇ ve, caˇ tuˬ maˇ cawˬ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te caˍ laˇ ve, le, vuiˬ htawˆ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te gu na-e laˇ ve, G'uiˬsha ve anˇ tuˬ uiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yawˇ g'a mawˬ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ, mvuhˇmiˬ k'oˆ chi awˬ tehˬ awˬ na g'a tuˬ yoˬ k'oˆ chi yawˇ hk'a dehꞈ yonˍ ve. Awˬ lawn k'o, maꞈ teˇ pawˆ maˇ bawˆ jaw-a kaꞈ le, aˬ ma leh chaw maꞈ bawˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo maꞈ bawˆ g'aˇ ve G'uiˬsha g'aˇ tcuh piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ taˍ pa taw, aˬ htoꞈ ma pa taw yawˇ G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo yonˍ ve nyi ma yeˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yonˍ ve nyi ma yeˬ ve k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ chi awˬ G'uiˬsha ve kanˇ paˆ leh G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ nyi hk'aˇ suh ve teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo ka tiꞈ yeˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'oˆ lo yonˍ ve yeˬ ve chaw teˇ g'aˇ k'oˆ ve chaw, nyi ma htawˇ hpfuhˆ nawˬ hpfuhˆ maˇ cawˬ le. Nyi ma iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hk'e le taˆ taˆ yaꞈ yaꞈ maˇ cawˬ, nyi ma zuhˉ leh cawˬ ve. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, yawˇ heuˆ gaˇ ve, yawˇ g'a gaˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a caˆ ehˍ yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Awˬ hk'oˆ yawˇ chaw htaꞈ maˇ g'aˇ va, shu htaꞈ kaꞈ maˇ kawˆ, G'uiˬsha ceh tiˉ g'aˇ va ve, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ cuˇ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ teh ve, aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a hawˉ ehˍ hk'a lehˬ teh ve, awˬ hk'awꞈ nawˉ htuꞈ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ maˇ cawˬ. Awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ g'aˇ cawˬ ve, bawˬ leh mui jaw a ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'e le, hk'a maˆ haˍ kaꞈ g'a te tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ k'o awˬ leh hk'a gaˬ te g'a leh, shu aꞈ k'o na g'a piˇ leh ha k'aˉ piˇ leh, ga piˇ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Kaˍlehˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e le ve nyi ma taˍ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve pa taw, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ maˇ hpfuhˇ maˇ haˆ yeˬ ve pa taw, yawˇ awˬ leh meuˇ G'uiˬsha piˇ tuˬ ve ka tiꞈ cawˬ taˍ ve hk'e le, laˬ hk'e awˇ chi ngaˇ hk'awꞈ gaˬ htaˇ yawˇ g'a taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui yonˍ ve nyi ma zuhˇ lehˬ yeˬ lehˬ cawˬ piˇ a veuˬ k'oˆ ve teˇ maˬ, nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ yoˬ k'o, Kaˍlehˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma cawˬ ve k'o, kawˆ ve nyi ma k'oˆ ve maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ca jaˆ nyi ve chaw teˇ hpaˍ chaw Aˍnaˍkaˆ chaw aˬ mawˬ htaˇ kawˆ jaˇ ce. Aˍnaˍkaˆ chaw mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'a leh paˉ ceꞈ hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ k'o, chi hk'e k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na kaꞈ yoˬ. Aˍnaˍkaˆ chaw k'oˆ ve teˇ hpaˍ chaw awˬ hkaˆ mvuh jaˇ ve, ngaˬ hui Hpiˇliˇtiˆ chaw Gawˇliˇyaꞈ lonˉ k'oˆ ve chi ve kaꞈ oˇ teˇ co-e htaˇ k'o Aˍnaˍkaˆ chaw k'oˆ a ve yoˬ le. Aˍnaˍkaˆ chaw k'oˆ ve chaw Hpiˇliˇtiˆ chaw k'oˆ ve, awˬ hkaˆ mvuh jaˇ ve chaw hk'a peuˬ lonˉ Hpiˇliˇtiˆ hkawꞈ shawˍ hk'a gaˬ mvuh ve k'oˆ k'o, mvuh jaˇ ve naˉ, shehˆ miˆ hk'e ceh ceh mvuh la ve, k'awˇ peˍ hpaˆ mvuh ve, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ hk'e le ve, chi pa taw chaw lonˉ chaw hk'a peuˬ teˇ deˇ cawˬ ve, chi hk'e le ve htaꞈ maꞈ bawˆ tuˬ awˬ pon awˬ nu ve chaw teˇ hpaˍ kawˆ ve, yaꞈ hk'aˇ htawˇ Kaˍlehˇ awˬ hk'aw lo chi hk'e ve kawˆ ve nyi ma maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, G'uiˬsha kanˇ paˆ uiˍ ve htaꞈ yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw hk'a dehꞈ mehˆ hk'oˆ hk'a tawˍ leh mawˬ a ve teˇ maˬ, awˬ to kaꞈ hk'a jawˬ jawˬ te leh hpanˍ poˬ laˬ ve, pa taw G'uiˬsha awˬ hk'aw lo yawˇ yonˍ a ve pa taw a ciˉ kaꞈ maˇ kawˆ. Daˍviˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ g'a tawˍ daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ve yawˬ hawˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo laˇ caˬ shiˉ teˇ hpaˍ, yehˬ miˉ tawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ g'aˇ jaw ve, hpuˇ jaw mawˬ jaw ve, ประสบการณ์ k'oˆ ve experience, hpuˇ jaw mawˬ jaw taˉ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve pa taw maˇ kawˆ. Chi pa taw Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ Daˍviˆ kaꞈ tawˍ daꞈ g'aˇ ve k'o, Aˍnaˍkaˆ chaw uiˍ jaˇ k'oˆ ve kaꞈ, Kaˍlehˇ chi maˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, yawˇ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ ve chaw yawˇ ceh tiˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le. Chi pa taw leh, chaw hk'aw lo Kaˍlehˇ maˇ kawˆ k'oˆ ve chi, G'uiˬsha yawˇ geh chehˇ ve pa taw maˇ kawˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma htaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ le. Mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ, maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ, teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh teˇ ceuˬ le le htaꞈ tawˍ daꞈ k'ai g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha te tcuh laˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ choˬ pa she oˇ pa she maˇ te ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ tuˬ awˬ pon a ciˉ kaꞈ maˇ kawˆ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ pon yoˬ law k'o, G'uiˬsha gu taˍ ve laꞈ shawˍ k'oˆ ve chaw, chaw teˇ g'aˇ htaꞈ G'uiˬsha maˇ piˇ. Kaˍlehˇ awˬ pon gu taˍ k'o, Kaˍlehˇ htaꞈ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ k'o, ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve, G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ cuˇ ve teˇ maˬ tiˉ k'o loˍ jaˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Haꞈ haˉ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, Bon maˍ ve liꞈ 36 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍlehˇ awˬ pon yawˇ dawˇ law taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ htaꞈ g'a tuˬ, awˬ yanˇ 45 hk'awꞈ hk'e moˬ ve yoˬ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ awˬ pon gu taˍ piˇ ve laꞈ shawˍ chi ve htaꞈ G'uiˬsha chi awˬ nu chaw htaꞈ maˇ piˇ leh, yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve laꞈ shawˍ cawˬ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve ka tiꞈ htaꞈ vawˆ ciˇ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh, ngaˬ hui g'a tuˬ ve laꞈ shawˍ htaꞈ g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ leh te yuˬ k'o, ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ laˇ ve laꞈ shawˍ chi awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn Kaˍlehˇ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ shawˉ naꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ nyi le teˇ haˉ le awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ teh teh ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon dawˇ nyi leh gu laˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ laˬ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo awˬ lawˉ peuˇ teˇ nyi hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh kuiˬ lo k'awꞈ teꞈ tu la ve shinˉ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui zuhꞈ nawˇ la ve awˬ htaˇ G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon gu taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ nu chaw htaꞈ maˇ piˇ leh, awˬ yanˇ ngaˬ k'o ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ lawn kaꞈ leh ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na g'a hpuˇ g'a mawˬ taˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui g'a shiˍ g'a kaˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui nyi ma yeˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha gu taˍ laˇ ve laꞈ shawˍ htaꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha hpawˇ lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ huˉ yeˬ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo shawˉ mvuh htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh, meh meuˇ naˆ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, bon yehˬ lo k'ai ve, bon hkawˇ na ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve, tanˇ ve luˬ ve, bon lawˬ ve, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve te yaꞈ te hpeˇ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ htaꞈ g'a maˍ g'a sheˆ tuˬ ve, nawˬ ve tcuh yaˇ caˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ g'a sheˆ g'a maˍ hpehꞈ sheˆ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yuˬ yehˇ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha geh lo g'a jiˆ laˬ tuˬ ve, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yonˍ ve nyi ma hk'a biˇ cawˬ leh, bon yehˬ lo k'ai leh bon ca g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Bon yehˬ maˇ cawˬ kuiˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ teˇ geh hpawnˬ hpoˆ taˍ leh, bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ nyi ma hawˍ daꞈ leh, bon lawˬ k'o G'uiˬsha teˇ geh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi bon yehˬ maˇ cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ maˇ cawˬ kuiˬ lo chehˇ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ na yuˬ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ leh, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha ve a loˍ biˇ ve hk'e miˬguiˬ hk'oˆ kaꞈ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Venˇbaˆ beˬ ve lawˇ ve hk'a suh maˇ k'ai tuˬ Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui cuˇ taˍ leh a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ na-e la ve awˬ bon, dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ ve chaw teˇ hpaˍ dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon, g'a ve daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi k'awꞈ caˇ leh hpehꞈ tcuh laˇ. A shaꞈ mawˇ ve ngaˬ hui ve chaw mawˇ a puˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ leh mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw awˬ pa awˬ e yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ hk'a gaˬ yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo laˬ leh G'uiˬsha htaꞈ hk'a leh chiˇ mvuh g'a ve daꞈ jaˇ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ, G'uiˬsha ngaˬ geh teˇ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve htaꞈ cuˇ taˍ leh, teˇ nyi ma ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui g'a ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.